ekaro kurigeria ase county iri ya Nyamira kogera no gukorwa na hare no guchikuburia ekero gukyo burai bantu mbale bagoteba nga kitutu masaba ari bona sosogete nebwererete kubuturwa. What is your take on the same? Aronene ne wenerete kubuturwa na ende nonya ne boundary ngincho yana chitu omaete Kisii muna gwa gitare ruguru ga igere Nyamira chogo ga gwesenere gitarensa gokogenda kugwika mutumo mwamu osoebone pare iyo ekogenda manga. Yes. Kugwika manga Tingari ekere otigakaratiga kero bono otugashakera manga igabona manga. omanya gwika sakuru kwinamba ichangisho nararia se para di bagera amanyarenge ko chakarete eche ko chamutumo mwamu esoke gaiga nerarie bogereirie gachugosoka na ndi guchi para ya nini ingakati abo naende ochikosoka kwenda pakatinga epale die mate nando cho nyachururu. Yes. Uno yogo chakucha gianchole ochikosoka bono bobaracho ngeri Kisii County. Koko genda isecha moino Kisii County. No ka kibono ni eju bono nani imagine bantu mbanya korwa ali ekwerende tinga bache Kisii bache kokorerwa bokorera Nyamira baguchi. No ni nyekitari Nyamira paka nandire nacho nganke nganande bachakire kurwana nga gusangirira kwebango tinga sijui nini bintu binga binebyo ne gwenerete twikaranse tutiko mangana yo bonyumba twese nabagusituri tugukwana ekegusi ebire abachisokore chetu chakorete nabatata baitu ntonya kubyanchera mpaka bono bigendere ko tegekari kurungonya guchinjike mbire tugwanja bya chinji bono onye togotaba ne pare yiga epare kakibona uriro bono mange saba egwenete ko Kisii lakini tinga teba Kisii County. Yeah, okay. Nachururu teba Kisii County. So umobwenda komojwa obonyomba kekogera dirie chengo kore. I think this one was done. I'm sorry to say turechibona chinka kichiri kya muga konyunka eri ni nyumba ye kwerenderi yabo era yagitari ga rusiga ga nande bona asomanyete Kisii kwende kitutu masaba igebwata sub county ibere as we speak. Yes. Gekora ne bwata manga sub county amasaba sub county nechi wodi chiri wodi sano nemo lakini chinenda bobi. Yes. Chinene, yes. Chinene. Ni kama nonya west mugena ngoma tenga kwena jet kunyari wodi nere kurukubugijora nero onye bwati aseru ne ebintu mbire bigwenerete chibe reviewed but I don't think whether nature takes place na ndete gukora chikura cha 2027 gekogera what this year what they will say lakini nabarosia I don't think go senchikora 2027. Oh, ikona boro chenga kyombeke gye APC na bukira bengikira ni byonsi lakini ko bagere kwebanga mangana sipaka bebange na ndoma itabone pache I don't know. I don't know. Yeah, let's wait and see. But rende onye ndi last time konyora tuikerire nga kitutu masaba nko bakanu yalingi. I don't know ngai kerete tiachi ko kanto tagite bakanu. Yes. Andike ko bakanuga next time nanche na wanko uli obubunge. Oh, chingurunchiro arabo chigotendekero gukyo obunge tutikalinda bagusiba tanya gwanja babangira akiateka abagaka tari compliment each other naende oborayo boiga onye toko turi chi principle onye turi nkibona gaki tutaraire. Yes. Karato akende na itutomene buna aba obubunge kwera no ne kruke kubo women rep onyande dia basacha banje iroko bugoli ndoko kanyora. Okay. Konya katanga ya ba gusimba rekera. Igoto chinguru mono wose mutaranja community muri suriji consecutive. Tomanyete ni twa banene. Ino banene na ndi mukungu gobono ntoraikira. Katanga bagusinga ntoraikira. Ntoraikira ko bigotie mugoto tanganira omuntu. Katanga karanja. We will complicate you. Na batoko kwa dimerimo bune takire. Try us. Kera bagoteba kiria basacha bagokora abaswaje muri akore mono. Buja mono. Nani ntora aboba nani ngotakana na ndito koiranga. Ndobwatia stoko irada dani koirase community. Yes. Yes. Okorengereria andi yake mbali bagoteba ngantu bwate ghost voters asisi itu ya Kenya. Asimi yake